Hello friends, moi etu video te apni nijor pa ghor te bohi kena PAN card aro Aadhaar card kenka link kuribo moi etu la koi dibo. Aro etu duita link kuribole bishi important ase moikhan karne. Kile koile bank account khulibo koile bi aro online la form fill up kuribo koile bi moikhan etu duita toh bishi lage. Ami la government pa first te December 30 tak thakishe, etu extend kurina 31 March tak thakishe. Etia aro extend kurikena date 1 April tak ase. To apni bi kura nai koile toh jaldi kuri lobi. Kile koile etu kura nai koile apni 10,000 fine dibo lagibo kali bosor. To apni etu kineka kuribo aro kote kuribo moi etu video te koi dibo. To apni video toh sai thakibi. Etu kuribole karne apni Chrome te jabi aro eni type kuribi link PAN Aadhaar, enika eni type kurina search kuribi, apni tate pai jabo. Etu wala ase first link toh, link Aadhaar income tax etu khan la ase, tate jabi. Tate jai kena yate first te apni la PAN card dalibo number toh, aro etu piche te Aadhaar card number dalibo. Etu piche te Aadhaar card te naam kinika ase enika dalibo. Etu piche te yate click kuri dibo aro yate captcha dali kena submit kuri dibo apni. Etu ase. Enia hoishe koile toh apni la PAN card toh link hoi jabo. Aro apni etu he nohoi kena SMS pa bi check kuribole paribo. SMS te kuribole karne apni yate town number di kena ase, UID PAN likhibo space, aro apni la Aadhaar number dalibo space, PAN number dalibo. Etu piche te etu number ke send kuri dibo 567678, nohoishe koile bi 56161. Etu te send kuri dibo aro link hoi jabo. Etu ase friends, apni kura nai koishe koile toh kuri lobi aro apni la parents la bi kuri dibi. Etu video toh etu la friends khan ke bi share kuri dibi. Aro apni PAN card banabole najane koishe koile toh moi ke comment kuri dibi. Moi etu la bi kina banai etu bi dikhai dibo. Etu video toh yate khatam hoi ase. Stay home, stay safe. See you in my next video. Bye bye.